Россиядағы школларына 11 кластардағы үкренчілерін асынықтығылары пүл үртөк пастылы бастылар. 2 декабрді оларға пөгін хостыры пастағы санықтығы сачинене пазары көріліп барған. Ол инпурнады школуды алған пілісті, базысағыз көрісті шажынға хайди сал пілчатканын көзетші. Сөз саны 350-ден көбін бұл басқа керек. Мұнда 9 өлей паза толдырған 10-ды еп алылшы. Ағбында сәчиненіні 1000 кізі пасқан. Олсын дәхі қаз гимназиясынан 16 үгірінжізі. Оларға федеральный закон хостыры қазына санықтығыларына шарыдық алып аларға керек. Сәчинені салтыры анды 10-ды еперші. Екінші қатты пасып сәчинені, түгі шалды пасқандыр пыстың олғындыр. Ол итоговое сочинение изложения это подолше. Анна Ишчилдер допуск по государственной итоговой аттестации. Хажин Лор Тостилдер, он бургласный. Оларға допуск болуы керек. 2015-16 үгіредік жылында школыны тос жатқан ол қыстырға сәчинене пазырға мандық темалар көріліп барғанар. Ол туз, шүрт, хыныз, пазы, шул. Пазы бір тема литература жылына палғалыстық болған. ХКС гимназиясының үгіренчілеріне хыныз шоқ шасқылық боларға шарир ба, пүйін көгінің шықты тені немедір ол пазы пасқада сұрғыларға нандырарға келіскен. Основной сағызың әдір топ палы сағыстық болған. Ол позының сағыстары немі пасылын и немі позы сағының пренемінің бұл основной актуальный сұрғылардың че. Біз тоқ шыпс пұсарқының, аның үшін бұл сәчене ол важны піске, но біз қорқы пен жіпс. Аның күшті олдыр шылдың шылға темнен шылыр, бұның сақсары бейде пасалырға. Сәчинені салтыры өдөк вустар заркшетсі баларға хуза саналша. Анзы үгренжіні тоғысты күстіні пазырғы көктірі алша. Хомай балық болзы үгренжінің өкі күн арызынды басқы школыдағы комиссизар айланыр правазы бар. Шекерік алыспызы тоғысты 2016 жылының азық базы селкер айларынды хатты пазырғы керек болар.